Bhāvitakkhaṃ savichārakkhaṇacittasamuppannānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭicchādakaṇe savitakka savicārakkhaṇagatattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājāta savitakka savicārakkhaṇapurejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Avitakkavicāramato dhammo avitakkavicāramattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Avitakkavicāramato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayā khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Avitakkavicāramato dhammo avitakkavicārassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ avitakkavicāramattā khandhā avicārassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vitakko cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭicchādakaṇe avitakkavicāramattā khandhā vicāragatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vitakko gatattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā avitakkavicāramattā khandhā ca vitakko ca purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Avitakkavicāro dhammo avitakkavicārassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajāto avitakkavicāro eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayā khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭicchādakaṇe avitakkavicāro eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ gatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayā khandhā ekassa khandhassa gatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ gatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhā vatthu ca atthipaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Atthipaccayena paccayo. Avitakkavicāro dhammo avitakkavicāragatassā dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto vicāro.